sebenar Pak Alek. Toilet semua. Ada batak Thai sudah hitung gede aja. Jadi saya tadi Pak. Produk ni medo gabenan. Masa tadi mau sanggup dari kamu jadi. Gabe. Mau lihat mah di bata, mau lihat manang dihita. Dikasih tolong ni rohan atau lemu bima di ulut tadi bagasan partik yanon. Napa sahat batu sulam ima beremu nagabi hilanabi. Jupang do hata nama dua nama dokon amak dorerena anak do nangto beber. Diari nauli diari nadengganon haha kapar hudul nabi rajai tarigan margana. Omma napa taridahon nak sisa daboru dohita di lot tadi bagasan partikiano. Molo di jolo nami boru nami untuk homai boru tapu boru. Alai molo dungdo di jolo ni rajai tarigan ma margana. Jadi di sialani dong nakini udah kujalohame upasuku turu-turu di sepangano sian raja di Bangurota marga Sinaga. Nunggu masakat kami itu kamu haka mahudul nami rajai tarigan. Tangihu mengusai taruli mahami itu ima di batu sulam menang nasulang sulam pahuku nabi nasahat ni Bangurota marga Sinaga. Di partikianon asa Tuho matutunan dokon ni tua-tua, mula tumadong ulau di beret tahun no, mga dihelan namyon. Mula hami pe di dulu, hamuma di pudi nami. Mula hamupe di dulu, hami matong di pudi muna. Ilo tadena kisada ulau kita. Jadi dipatik yanon nunggu tunggudak kujalo hami. Betusulang na pinasakat ni Raja ni Pamurota, ima margana marga Sinaga. Si bagian sian batu sulang nahujana wahami pasahaton nami dari Tuhamu asa tanda mahita sisa daburu di partikiano atau menutup pesangonope batu sulang na pinasahat ni Raja ni Pamurota pasahaton nami may si bagian Tuhamu asa las maruhan ibadamu las maruhan itardimu digaha parudul nami Raja tarigan margana asa dohonon nami mak titim mana tinopa hodong nailes ni rumah untuk sesadia batu sulang mana sulang sirang pahopu na lawas si pasangaton nami Tuhamu marhite ulon ni pergelengot tadi bagasan tikyon las maruhan ibadamu las maruhan itademu segudang ma pinasuna tidak putih kami Boleh ada mah di kata. Itu dia mah hasahata. Tuh hasahata tuh. Iya. Dalam ngomong. Pasaha mah iya. Terus tuh bulu-bulu. Tiap pamu mah jokin nih. Oh, iya. Jadi oke dulu ya. Oke, bisa. Mulai hati mari tu hatta, mulai hati mari perbuatan, mulai hati mari kita saluhna. Di nongrohong pataru ibatit timaraku. Bahwa berenal magutunang gawe helamu. Buru mo matong nagawe buru nami. Lakaneng di sipangan ng masak, mana ngajuhud ng mga saudara. Na dinalomu siyan raja niya mga urta. Ipasakat kamu lo tungguin juhud na budang ini. Madaruli kami, las matuturohan namin, las matutunan namin, las manang badan namin magkalusa. Doon mga tosa, pamurus na ditulong-tulong. Kalau may bulu ay sebanyak itu kalau saudara na pinasahap mo na yun. So nang sinamot ni bulut eh, sinamot na bulut. Yung bulut na di jalan mo, jalan bulut doon may pasahat mo. Ima patadaw so nelo mo na nagsari dahang duli. Bahwa nung si anak kita sada bulut sada subut kita. Molo kamu tutuli jolo. Kami matong dibuli. Molo kami di jolo kamu matong dibuli. Semua ini matong hati di dua. Asa dohono masuk hati di dua. Mati di rigid situ suara ima titip marakut na pinasahap ko na Tuhan. Asa bakok manabar halto dulu manabar robiya. Horas mahami dihidaligan na tuloy magdalaw. Sugat na naman dihamon na pasahat to. So ini nanti ubere. Ada nang sahat do. Ulot terbiasa sa seryo. Isong mga kansalo mahami tulang mo tarigan.
Songsoning nang rapudul dohot tugas si mamang rasa luhut dari so. Senawat nagodangi titim marakot madidok warga. Hakane nama tu ada nama tu. Hok pejawin pinahok ni gulau-gulau. Sedia peho bere mangalak boru. Setong hot boru ditulang. Tung ape boru tapu bulu tong go boru tariga. Asa nakani hadulong mena pinagpajoran rere. Tu sedia bere mangalak boru tong may boru ditulang. Hok may rebere nagal boru nami siang boru tariga. Ano nang doon mo? No. Oleh ma rapat jolo di Tuhan tak oleh musim di partikian nami pasar di kami ima tulang sian beri nami sinaga tu beri nami amani Christopher sinaga tu ho beri nunga be pasahaton ada tu bagas nami tulang muna di pikion. Jadi mau beri kami kehabis itu keluarga di Bagas Anggil kehabis jadi contoh nadengan tujuannya lewat langsung ini di boru tapu bolon molo di jolonami boru kehabis boru terikan do itu dah boru tetapi mah di saluhurna hamu kuman sinaga mulu salilingon dengan do pangalaho le nami do di foto nami alai bolo di dia nombor ada om pangalaho bere nami naso tikos naso kardaroho Roma ho tujeru nami mangan baru nang itu jero apa dah ala auto tatana kami sisa da anak sisa da buru mami do tabu bolu. Jadi semua haba na kedua maklum balitang mga pagabi tumudal ng si Padua. Hari ni meron namin magabi molo among marsi Paulo luar. Jadi semua saat ni suruh mena satu butian saya leleng may pamangulo sa tu pagabian dohot tu par. Sama ni majohana sen habi tulang terigan mau lihat. Gabi mancalohan sama delegasi itu. Asal masih jalan kita. Mau lihat masuk ni mandi kamu amang nama nami. Jadi masih jalan apa kami doa apa dulu nami tarigan margana baik ma hor baik godang naho partus. Nari buri baik nama. Kita doa dulu. Iya. Iya. Jangan mandala. Iya. Sadari maaf, amang raja, sadari maina, inang seribara, sadari dihamuna, lontar kara saluta, narotu besalunju, dia nayo, dungaru bekami dua pamo, madawa torang dungang di pangoyo, awasado. Titi aku mo taruh tujuh mula naliat naro burung mahatapu burung misi malasuna di dalam hati di maratu di mata pasu-pasu dan keringat udara baik percomuran di saya terlibat di pura, bersepeda la terra. Saya terlibat di pura, bersepeda la terra. Sadari mama, raja, sadari laina, inang seribra, sadari naura, naria taro, saya horas sirbi. Di dalam hati di maratu, hidup
sedia saya demi burung itulah burung sedia sekali malam kau berjauh sekali lainnya bilang seimbang sekali nauna dari yono saya moros sirene sangat sangat disoro saya sangat